Particularly the Gaelic fraternity that are starting to actually come down to the games. We appreciate it's a long way to travel, but actually now to make that easier, BBC Alba are now showing our games commentated in Gaelic, and we sincerely hope that more and more people will tune in and watch, which in turn will then result in them actually coming down to some more games. He knows that it would have been a difficult game. He knows that there will be a physical presence that they would play against. But there was a little bit of quality to Hull's play today. 'S e geama sgoinneil a bh' ann an seachd mìle gu 9 Hibs, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sinn a' cluich ceart gu leòr an aghaidh Eaglais a' Bhrìche. Aye, bha e sgoinneil dìreach a bhith air sgioba den Ancient Gael an-diugh. Agus tha mi ceart air adhart ris gu mòr. Agus tha mi an dòchas gum buannaich sinn Gaillimh an-diugh. Uill, 's e seo m' athair a' cur an seacaid càilear aige air. Uill, tha mi an dòchas an tèid a' bhall an-diugh. Sin geama an-uiridh nuair a rinn sinn a' chroch air Celtic, an geama as fheàrr a chaidh mi gu riamh. Bha e dìreach sònraichte math, oir bha sinn 2-0 sìos ann am 20 's a rudeigin mionaidean, agus an uair sin bha mi dìreach a' smaoineachadh gun robh an geama seachad. Ach gu fortanach fhuair Don Cowie an toll a bhuannaich an geama airson Inbhir Nis, agus dìreach chaidh mi às mo rian, agus rinn e beagan nas fheàrr oir bha a h-uile toll an aghaidh Mark Gregan. Yeah, tha cuid mhòr den sluagh ann an Eilean Sgitheanach a' leantainn Rangers no Celtic airson a bhuannachadh a h-uile rud. Agus bidh na feadhainn nach eil a' leantainn Rangers no Celtic a' leantainn Ross County, agus nam bheachd-sa, tha an adhbhar airson sin oir bidh Ross County a' tighinn suas agus dìreach tòrr prògraman sna làithean-saora airson na clann. Aye, agus bha sinn a' tighinn suas a h-uile bliadhna airson a' cluich geama an aghaidh sgioba Select Roscoe an Eilean Sgitheanach. Agus bidh rudan mar dìreach beagan mar sin a' toirt do dhaoine a leantainn an sgioba. Aye. Uill, ged a bheil e snog a' fuireach san Eilean Sgitheanach, nam bheachd-sa, bidh e nas fheàrr a' fuireach air falbh nuair a tha mi nas sine. Aye, agus mar a bhiodh mi a' fuireach ann an Glasgow no Dùn Èideann nuair a dh'fhàg mi sgoil, bha mi fhathast a' dol a leantainn Inbhir Nis airson. Agus tha na daoine a tha a' leantainn na sgiobaidhean Rangers is Celtic dìreach a' smaoineachadh gu bheil feum aca a bhuannachadh a h-uile geama, agus chan eil e sort of ceart, cuideachd nuair a tha iad a' leantainn bhon Eilean Sgitheanach, chan eil e an aon rud na bhith bho Ghlaschu agus a' leantainn an sgioba. Aye, sin ceart. Aye, uill, tha sinn a' suidhe dìreach aig an ceàrnag sin. David Duff a' cluich an àite David Proctor, agus Don Cowie a' cluich an àite Barry Wilson. Ach 's e sgioba glè mhath a th' ann, agus tha mi toilichte gu bheil dà chluicheadair a' cluich up front an-diugh. Agus tha mi gu bheil sin a' dèanamh an diofar sgoinneil. Uill, 's e geama truagh, truagh a bh' ann. Bha an dàrna leth dìreach sgùrach, ach bha sinn a' feuchainn cruaidh gu leòr, ach dìreach san dàrna leth dìreach bha e sgùrach. Bha sinn nas fheàrr ann an chiad mar 5 no 10 mionaidean sa gheama, ach nuair a fhuair Hearts an toll dìreach chuir sin sinn gu bàs, agus cha robh sinn math às dèidh sin idir, idir.